Lezodor din na, tuáñrare bekkín hoiddé. Tuáñra koumottú zedún bocór goijjó, aijja e fuare tuáñra ziyólottú neilto nodór, kiyá tuáñrattú córom oddé néki? Ítare e thaimor mazé tuáñrattú ziyólottú neiliyóre cabaci diya foittó de thaim. Ataulláre hanot loiyóre ítare sinno diya no accíl de tuáñrattú. E murubbi ókkol, tuáñra bura cóitan murubbi ókkol, Mastor Nur Salimma, Daktor Yunus sáb, kukuinna, fukuinna, tuáñrare hoiddé, aññí Cék Ali, añáre fabi, zedin zulum gorón accíl, tuáñra añáre gorí félaiyó. Aññí Allaye añáre toiyar gorí ammot ainné dé tuáñrar mazé. Zalimor mazé añáre ammot ainné dé. Hé? Ítar kes hottór óiye dé? Tuáñrattú Rohingyar edún boijár thiañ asé tuáñrattú. 50 lak, 1 kuthi thiañ dile Ataulláre tuáñra ziyólottú súrai no faro? Kiyólla sú no súradde? Kiyá ítar boncóre tuáñra hótom goittó soódde? Tuáñra agettú lóti sit borak gorí félailá de uá. Mondu hone loibó, Racidon hone loibó, Aikkaf hone loibó, hé, Busidong hone loibó, tuáñra borak gorí félailá de. Hé? Toi étalla goríyore tuáñra yíanor no. Accá, yíanor hotá fola. 30 tarikor mazé zibá néki OIC r mazé 30 tarik né 29 tarikor mazé beithók zibá óiye, íbar mazé tuáñra hotá bekkílin tuilló. Íbar mazé hotá bekkílin tuilló tuáñra. Hé? Ataulla zibár zoriya Rohingya nam fura duniyar mazé goijjé. Ítar namgán no tulé, ítare Bangladecór sorkare ziyólor mazé gólai zedé, ítar lekká cúfaris goró, hotá kiyólla yían no tuló? Hotá yían no tulé dé kiyólla? Hotá yían tulíle tuáñra dóra háiba dé. Kiyólla dóra háiba dé? Tuáñra ARSA-re, ARSA-r ziín support goré dé, ítarare tui terrorist bana diyó tuáñra. Yunusaror mazé, Yunusaror muntu, hé? YSI-r muntu tuáñra, añáttu guccá óile hotá to nuaiyé na, añáttu guccá to bicí aiyér, hálotore dekíyore. Toi tuáñra terrorist bana diyó. Terrorist bana diyó añáráre. Hé? Aññí Indiyattu hókkor abas tuáñráre attack goittám de, tuáñra añáre terrorist banai gólai diyó no. Gólaiyo. Ziínore enam diyó. E Mistar Thungi nai logiyé. Dalal ókkolore yá tor bodyguard banaiyére eçe. Danda aró cúndoijja gorí gorí fella. Hé? Toi ó báiyain, tuáñrattú asólor mazé gína fitta bekkíli neeli giyói. Tuáñrattú gorá foredde honnán? Fuaware ziyólottú nela foredde. Cabaci diyóre. Fáth goríyore no. Átor oñl dekkón de fañssúa. Fañs zodi sói salamat táke, dóriye faribó, taniye faribó. Mane hána hái faribó. Fañssúa onguli tále. Zodi onguli ibáttu uggúa ikká, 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 uá duwá mazóttu baze tále ite ki gorí faribó? Báto hái no faribó, dóriye no faribó. Mane, tuáñrattú yían no goríyore, ítare ziyólot góla diyóre, hókkor jamaátor mazé Allaye kobul goijjé dé maincóre, Allaye kobul goijjé dé maincóre, ínore dónca goitté sódde, tuáñra hondilla Rohingya óidde? Rohingya Arkan decólla zodi azad goródde óile tuáñra azadilla foila zibár hók asé íbare gola lagaiyóre, izzot diyóre, íbattú maf soógoi tuáñra. Gura fua íte, gorib maincór fua. Gorib maincór fua yá abas tulédde, étalla tuáñrattú háñci óttot nuaiyédde. Tuáñrar dóilla zodi mariya thiañ táito, lakfoti enjiniyar táito, Amerika, Austreliya ma táito, toi ítar hotá fúinto de uá. Íte gorib de étalla tuáñra ítar sokór mazé no háçer. Ítare háçato soódde. Kiyólla goródde? Allar ziyán hókum asé, hókumor baáre kiyólla zaito soódde tuáñra? Beaddob ókkol. Kilim añáttu de honó ekkán beaddobi ói giyé táile báiyain añáre maf gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái Cék Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú tottó zamikká hóbor loiyóre aiccí. Foila cúrur mazé ziyán niki fúinno video ekkán, Indiattú, India Hyderabad-ottún, íbare beggúne sino, Cék Ali hoilé. Báiyor siyára ehón nuror siyárar nan songket diyan dehór. Ar abasó ki diyé dé, abasó ki hoódde, onora beggún buzí faron. Aziya nizor hók adde sóiyi, hók na sóiyi adde hókore forok gorí faijjé dé yíanor mazé, forok goijjé dé yíanor mazé, hondilla gorí foranoré, nizor ijjot beijjotoré ek kinare rakíyoré nizor koumolla abas tuli aiccé dé. Tóile cúkuriya bái, ende beggúne fúniyum. Aziya tarík óiye dé 6 tarík, 12 mac, 2025. Añí añárar murubbi bái Cék Ali Boddaré añáttu hotá yián hoitó mone hoór, one ziín hoiyó iín añárálla sóiyi óiye dé. Eçé social mediar mazé e Ruáingga koumor bútore kessú maincólla na sóiyi óiye noni bái. Tuñí hókkan kiyólla dahái dór, engori. Hók dahái diyó de yíanor mazé kiyé tuáñre dhoilla bodhoilla hoibó noni? Tóile tuñí ziyán hoiyó yían añárálla gom óiye dé. Ziín niki gom manúic asé, ítaralla gom óiye. Ziín niki Ruáingga koumor bútore féñza tái giyé goi aijjó foijjonto nizor gaar uttor dóin no siner, hók adde na hók no siner, íinolla hámaka hóraf óibo noni? Cúkuriya, añí yíanot no zai, añár viewer ókkole beggúne fúinno, añárar Cék Ali Boddar hotá kessú. Añí yián hoiyúm, añárar Cék Ali Boddar hotáttun añáttuno kessú neille bóli, étolla añí añár viewer ókkolor muúntu fúinni dibo. Hotá yián hoiyúm, báire, ziín niki tuñí nam dóijjo, lezaiya, fezaiya, okar dinna, mokar dinna, thunginna, funginna, kuni silingya, muni silingya, ziín niki dhoóñr namor nam dóijjo, ítara nam dhoóñr deri, ham dhoóñr de noó. Ítara saádde cúru óite akérittún etók bosór añára bou fuaindólla kessú cómbotti zuar gorí faijjílam. Ehón añárar cómbotti zuar gorár rasta yó bon ói giyói. Añára hondorikka loi goijjúm. Eén hoiyóre tará zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr foidaci bani Abu Ammar Jununi Hafezullah, íbare ítara hótom goittó saádde iín beci deri foijjonto. Kiyólla, mogor íbar naingarit, íbar siyasotot, íbar planot, íbar honó ekkán torikar mazé zedún niki Ruáingar bútore dhoóñr namor ba decor mazé gúrer, honó ekzonor dua, ekkán torikat uddúa aái no faribó. Ekzonor dua no hoó fán, Allaye zodi no maille, Allaye zodi hótom no goille, ze Allaye añára de onore, añára fura duniyair musolmanore mokluhatore banaiyé, Allah zodi no marile, honó halotor mazé bondaye mari no fare. Allaye zodi beijjoti no goille, honó halotor mazé beijjoti gorí no fare bondaye. Hotá buzí faijjó né? Toóu añárar maincé eén hoibó yían hoilé, toóu Allaye gorér deri beijjoti añárar Háfez Ataullah sábore no, yían no. Ze honó uggúa bála maincóre Allaye mon tolai, dil tolaiyóre saá. Kiyá? Allar yadgiri honó félai de né? Allar yadgiri honó homai féle né? Yíanolla saá. Zibá niki Háfez Ataullah sáb, añárar Cékul Hádis Moulana Mustak sáb, aró dhoóñr dhoóñr komandar ókkol hoóggua, iín, aró yar age dhoóñr dhoóñr komandar ókkol ziín niki Arakan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol Bangladecor mazé hózom gorí raikké. Iínoré, iín bála manúic, bála ham gorédde tolla, bála ahlak de tolla, Allaye taráre dil tolai saádde. Honó Allar yadgiri honó homai féler né, Allar nafermanit honó goler né, yíanoré forikká gorédde. Forikká íbar mazé zodi Arakan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol, amir ókkol zodi fas ói faijjé de zodi óile, incállahu taala aró mumikká kamiyabir dórot zai faribó. Honikiyóttu gorá noforibóu. Onorá toó hoói faro, fura duniyair mazé zedún niki musolman asé, iíne yó hoói fare, ar zedún niki Rohingya kuna hana asé, iíne yó hoói fare de, kune Silinga, Rezaiya, Okaradinna, folana, Nusalaimma, folana, dosana, zedún asé eriya, iín nam hoóa noforer. Iíne zodi hótom gorí nofaré de, nofaillé, itarattún, itarar beçiyain tin talak diya ói zaiboi. Zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi tará zodi hótom gorí nofaré óile, itarar beçiyain loi wada goijjé de, itarar beçiyain tin talak. Hotá buzí faijjó né bái? Etolla itara bout dhoilla torika loiyóre kucíc ókkol gorér. Tóile Arkan Rohingya Salvation Army zogdo hótom goríbou, aré din bodin barat asé. Amir hoçé, amir hoçé bútore. Bangladecór zelhánar bútore. Tóile éçe Allaye íbaré rakíyore, Allaye íbar tonzimoré, íbar fuaindóre, íbar fóuji ókkolóre, Allaye hoddúrottún hoddúrot tokkát ainné. Fura duniyaye bibbiyar Rohingya koumor fóuji ókkol dekíle, Rohingya koumor fóuji ókkolór hálot ókkol dekíle, fura duniyair kafer mucérike gúmottu uçí zeén niki añára adá adin mazé bina bazar mazé gúmottu uçí loggúa siya mariyóre aimmai, yíayo aimmar. Zogde Mok Bormaiya aimmar de hotá bad do. Fura duniyar kafer mucérike Rohingya koumor fóuji ókkolór, Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuji ókkolór dheres, hátiyar, helmet, tarár solasol, tarár training, iín ókkol dekíyore fura duniyar Yahudi Nasaraye aimmar, gúmottu noiya, gúmottu uçí bette, uiththé fán gorí aimmar. Kiyólla sóge dekí diya hoóidde báiyain. Hotá buzí faijjó né? Tóile muúntu aiyétte thaimor mazé aró aimmaibóu. Aimmaite aimmaite náki añáissa. Kafer mucérik. Añára onora ki goijjí de úde, añára baár decé ziín niki así baár decót, iíne taráre maale, mukór zubane, duaye, iín loiyóre añára modot goijjí de. Tará nizi baade kubain, rot hóros gorí, jan hóros gorí, engorí mehénnot goijjé de. Añára goijjí taráre male doulote. Tóile Allaye mal doiyar, mal doiyaré kobul goijjé, jan doiyar, jan doiyaré kobul goijjé, dua, duaolaré dua loiyaré kobul goijjé. Endilla endilla hodún ham ókkol e Arkan Rohingya Salvation Armyr nozoror mazé, tarár duar mazé fori giyói de tolla Allaye sóñçottún ettór gorí faijjé de. Toh, e ziín niki Rohingya koumor bútore dhoóñr asé, iíne honó hálotot gorí nofaribó né kessú? Honó hálotot gorí nofaribó. Ó tuáñre goijjé, Cék Ali Boddáre goijjé, terere sofot tuli tuáñre zelot di faijjé, dóra di faijjé, tuáñre honó sáf gorí hótom gorí nofaré, tuáñr abas honó bon gorí nofaré. Nofaré. Kiyólla? Allaye hámaka haré hone hondilla goríyore abas bon goríbo, haré abas, har abas hone, hotokkónor mazé ho gónta bon rakíbo, íin Allaye goríbo de. Tuáñr abas hotodin bon accíl deri, íin Allattú monca accíl de, tuáñr abasore eto din foijjonto bondó rakíbolla. Yían ammá naras óibar kessú nái. Ze Allaye añáre adde tuáñre banai faijjé, e Allaye hábaibar, luwaibar, ijjotor, beijjotor, aram biaramor, beggúnor daitto loi baade duniyair mazé aní diyé de. Foicá, horí, dóni, gorib, iín beggún hon hotokkónor mazé banaibó de. Hotokkónor mazé gorib óibo de, hotokkónor mazé tuañgor óibo de, dóni bonibó de. Hotokkónor mazé dhoóñr manúic uggúa bonibó de, nami dami manúic bonibó de. Iín beggún Allar átot fáisala. Te yían Allah hoóidde, mor Rohingya zati báiyain, mor báiyain, añára onora dhoóñr ziín niki baár decór mazé, Europe countryr mazé duñrer, ikká gorér, ikká gorér. Rohingya koumor ijjot loiyóre kélar. Iínor nam dóri, iínore hoói honókkan faida nái. Ham goríba nizor théngoré théng bot diyóre, nizor añçór mazé bot diyóre. Nizor añçór mazé zodi nizoré nize zodi bot diyóre zodi uçí no faró de zodi óile, honó halotor mazé uçí no faribá. Hode buraburi uggúa hotá hoó, ze meçit foijjí, e meçit mazé bot diyóre uçíyo hámaka. Yá yó añára ze meçit foijjí, e meçit mazé bot diyóre uçíyum de. Añára ar zonor muhtaj gorí, ar zonor modot loiyóre, endilla goríyóre, añára ham goríyóre, añára Rohingya koumor hókore añára loi no faijjum. Aññí zedún niki añára Rohingya báiyain ókkol asó, nojuwan ókkol, iín beggúnoré aññí e hotá hoiyúm, zon foti foti aññí yar ageyó hoiyí, ehóno hoóidde. Zon foti foti, fottí górot, fottí maar fua, Arakan Rohingya Salvation Army nam bono. Arakan Rohingya Salvation Armyr hádok goróiya bono. Arakan Rohingya Salvation Armyr dhulabóiya bono. Ude añára incállah kamiyabir dóro zai faijjum. Añára fottí zon zon, fottí maar fuain mujahédor maa baf boni, mujahéd boni. Aññí yíanor mazé añárar Rohingya koumor bála de burare aññí sóge dekír. Aññí acá gorí de añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr murubbi, añárar amir sáb, Háfez Ataullah sáb, Cékul Hádis Moulana Mustak sáb, zedún komandar ókkol ehón musibotot asé, hostot asé, tarálla dua goró, ar ze zentú faro entú abas ókkol tuló, tarár ki reháilla. Añár hotá óiye de yián. Añára fottí zone rehái saiyúm de. Rehái ude híkka saiyúm de no. Rehái híkka saiyúm, añára Arkanor zominor uzu, añára sók di, kiyal di, han di, nozor di rakíyum. Kiyá? Báiyain ine ki gorér, ki no gorér? Báiyain ine hái farer né, loi farer né? Añára yíanor uzu nozor diyóre tákiyum, nozor híkka rakíyum. Ítara honó hon torika loi soler, ítara honó ki gorér né, ítara honó mazé musibotot beci né, yíanoré añára nozor diyóre rakíyum. Kiyá? Allar rahmot, ettú zet foijjonto, e nozororé aij foijjonto así. Kal kiyamotor maçe to hoi faijjum. Ehóno hoóidde. Tóile aiyédde zindigi zetodin hayat asé, etodino endilla nozor adde fikir añár bútore táibo. Añár zedún niki viewer ókkol asó, iínor bútore yó añár torfóttu aros beggúne e fikir zikir yián loiyóre tákiba bóli. Aññí eddúr mazé céc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montó noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.